Yo fhiritshela vhukati ha Phresidennde wa ḽihoro ḽa ANC Vho Cyril Ramaphosa khathihi na Dokotela Vho Nkosazana Dlamini Zuma. Luṱa lwa vhuvhili lwa mbambe iyi ya vhurangaphanḓa ḽihoro ḽa ANC lu kha ḓi fana na zwa tshifhingani tsho fhelaho hune ha vha na zwigwadagwada. Fhedzi zwa zwino, Vho Dlamini Zuma vha khou lwela u wana thikhedzo yo fhelelaho vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal na muṅwe mukhaedu ngavho vhane vha vha Dokotela Vho Zweli Mkhize. Muṅwaleli muhulwane wa ḽihoro ḽa ANC o imiswaho mushumoni Vho Ace Magashule vho vhudza vhatikedzi vhavho nga ṅwedzi wa Fulwana uri Phresidennde wa kale Vho Jacob Zuma ndi vhone vhane vha ḓo vha sumba nḓila malugana na uri ho itiwa mini. When the commander in chief tell us what to do. Yesterday we had a wonderful political discussion of President Zuma. And he told us that we must remain disciplined. We must never leave the ANC. Mbambe ya u ya khuvhanganoni ya lushaka ya ḽihoro ḽa ANC nga ṅwedzi wa Nyendavhusiku i ḓo vha hone na ngei vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal musi hu tshi nangiwa muthu ane ḽihoro ḽa ṱoḓa a tshi vha murangaphanḓa muswa. Fhedzi zwa zwino, Vho Zweli Mkhize na vhone vha nga ngomu mbambeni iyi. Maṅwe madzingu vunḓuni iḽi a khou tikedza zwa u nangiwa ha Vho Mkhize, maṅwe a khou tikedza Vho Dlamini Zuma ngeno maṅwe a tshi khou tikedza Phresidennde Vho Cyril Ramaphosa. Fhedzi naho zwo ralo, vhunzhi ha madzingu aya o fhandekana. Vho Dlamini Zuma vha ri arali matavhi a ḽihoro a nga vha nanga, vha ḓo tenda u dzhenelela mbambe ya vhurangaphanḓa ḽihoro iḽi. Equality means women should be in all areas of human endeavor, including being president of the country and of the ANC. Phresidennde wa ANC Vho Cyril Ramaphosa vho wana thikhedzo ya mavunḓu maṱanu ane a khou ṱoḓa vha tshi bvela phanḓa na u ranga phanḓa ḽihoro. Fhedzi naho zwo ralo, a vha thu bva mulomo malugana na uri vha khou tenda naa kana vha khou hana. Once the football match is playing and the two teams are, the focus should never be on a little boy who's kicking the ball outside of, of, the, of, of the, of, of the ground. We focus on what the ANC is doing, not sideshows. Dokotela Vho Nkosazana Dlamini Zuma vha ḓo tea u thoma vha fhenya Vho Zweli Mkhize kha mbambe ya u nangiwa ngei vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal.